早安，今天天气很舒服，在外面，我们去散步。现在5点半，去散步了，在家里太热。阿帕，我们在外面就舒服了，在家里都太热了，受不了。外面吹风比较舒服了，不很舒服吗？很亮很亮。5:30 PM，我们去散步。di rumah itu panasnya ampun ampun, di kamar panas banget. Indah banget itu gunungnya. Sansang.很好，今天天气很好哦。我们散步，吹风一下比较舒服。睡不着了，你莫讲吧，我睡不着了。天气太热了，流汗汗。流汗汗，睡觉流汗汗，再去散步，舒服舒服，哇，很舒服，keliling keliling guys, kita melaku melaku.5:30 PM kita melaku-melaku, suasananya enak banget. Jalan-jalan tiap hari hanya di sini loh teman-teman, gak apa-apa ya. Yang penting sehat. Nah, itu Hongca pak, kan Hongca itu kayak sejang nih kak.很好哦，我到红枣了，你要采红枣吗？吧，大一点的，我们可以帮忙采红枣。阿爸，散步散步，在里面很热。在外面很舒服，早安semuanya, selamat pagi, ayo bangun bangun, intong intong.Biar sehat.Di sini paling bolak-balik, ya satu jalan ini. Ya, selamat pagi semuanya. Aku mau jalan-jalan sama nenek. Mau jisan tuh, bye-bye.